Thaum ntawd kuj zoo siab uas muaj nej plaub tug meej koob uas lawv hais tias nej ua hauj lwm hnyav hnyav sab sab ib hmos, peb thiaj muaj rooj tshoob hnub no, peb kuj zoo siab kom txais nej ib yam. Twb vim yog li ntawd mas peb tuaj koom rooj tshoob no mas peb muaj phaj nyas tim khawv, peb muaj cov neeg uas ua pov thawj tim khawv rau rooj tshoob hnub no, rau tsis hais Tub Nuj Toog Yaj mus rau Maiv Vaj Xyooj nkawd txoj kev ua txij ua nkawm. Mas yog li ntawd los hnub no nws thiaj yog ib hnub phij xej tseem ceeb rau txoj kev sib sau los ua neej. Ces kuv xav kom peb sawv daws sawv ntsug yom, tsis hais cov niam cov txiv sawv daws, peb sawv daws sawv ntsug es peb cov uas ntseeg no ces nej saib rau hauv kuj Hmoob cov ntseeg lav xaus, kuv xa tes cov nkauj rau hauv thiab cov hluas los ib yam, nej sawv daws sawv ntsug peb hu ib nqe nkauj ua ntej es peb yuav pib lais kas. Sawv daws sawv ntsug, sawv daws sawv ntsug. Nej cov ntxhais nram qab ntawm ko sawv ntsug huv si thiab, sawv ntsug huv si. Txhua tus niam tsev sawv ntsug huv si na. Hwj haib kiaj rau nkawd rooj tshoob hnub no, ces peb sawv ntsug. Peb yuav los hu zaj nkauj nyob rau ntawm phau Nkauj Liab 186 nqe 1 thiab nqe tshooj ua ke. Peb ib tsoom ntseeg, peb zoo siab kawg, twb txog lub caij ua txij ua nkawm, yog hnub tseem ceeb nkawd yuav sib yuav, tsis pub leej twg muaj tes ntawm ruam. Thov Vajtswv nrog nkawd nyob, nkawd sib hlub kawg lub dag lub zog. Thaum tau zoo yog los rau txom nyem, tag nkawd sim neej koom ib lub cev. Thov Vajtswv nrog nkawd nyob, nkawd sib txuas moo rau nkawd tag nrho. Peb sawv daws tseem sawv ntsug es caw kev txoj lus tuam koj los thov Vajtswv coj peb rau kev ua phij thim hnub no. Peb koom siab ua ke. Vajtswv ntuj peb Leej Txiv, peb ua koj tsaug, hnub no peb nco txog koj txoj kev hlub thiab koj lub hwj chim. Hnub no peb zoo siab ntau uas koj txoj lus nyob rau tom chiv keeb koj foom rau peb tib neeg ntiaj teb kom peb yuav tsum muaj txij muaj nkawm. Es hnub no los tiav rau Tub Nuj Toog thiab Maiv Vaj Xyooj nkawd lub neej. Es thov koj foom koj mus pub pab rau lub sij hawm uas peb yuav ua lais kas mus los yav tom ntej kom txhua yam peb yuav mus ua mus raws li koj tus dej siab thiab koj lub siab nyiam xwb. Es Vajtswv, txhua yam no peb muab fij thiab tso rau ntawm koj. Thov koj rhuav tshem txhua yam tsis zoo, tej kev uas yuav tawm tsam peb lossis tej yam uas tsis zoo tawm ntawm thaj chaw no mus. Lub sij hawm no peb ua koj tsaug thiab thiaj muab txhua yam thiab peb txhua tus no fij ntawm koj, tus Tswv Yexus Khetos lub npe thov. Amees. Caw peb sawv daws zaum tau. Peb yuav rov qab los hu nkauj nyob rau nqe thib ob, ua ntej peb yuav los mloog cov nkauj uas los mus txhawb rau